Handa mayaṃ mahāsatipaṭṭhānasutte dhammānupassanāsatipaṭṭhāne nīvaraṇapabbaṃ yāva bojjhaṅgapabbaṃ bhaṇāma se. Yadathañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, idha bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Kathañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu? Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ atthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ natthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa kāmachandassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa kāmachandassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa kāmachandassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ atthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ natthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa byāpādassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa byāpādassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa byāpādassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ atthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ natthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Yathā ca anuppannassa thīnamiddhassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa thīnamiddhassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa thīnamiddhassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ atthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ natthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Yathā ca anuppannassa uddhaccakukkuccassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa uddhaccakukkuccassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa uddhaccakukkuccassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ atthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ Natthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Yadā ca anuppannassa vicikicchāya uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannāya vicikicchāya pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnāya vicikicchāya āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Nīvaraṇapabbaṃ. Puna ca paraṃ, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Katañca, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Idha, bhikkhave, bhikkhu iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa aṭṭhaṅgamo, iti vedanā, iti vedanāya samudayo, iti vedanāya aṭṭhaṅgamo, iti saññā, iti saññāya samudayo, iti saññāya aṭṭhaṅgamo, iti saṅkhārā, iti saṅkhārānaṃ samudayo, iti saṅkhārānaṃ aṭṭhaṅgamo, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa aṭṭhaṅgamo. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Khandhapabbaṃ. Puna ca paraṃ, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chaṭṭhu ajjhattikabāhiresu āyatanesu. Katañca, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chaṭṭhu ajjhattikabāhiresu āyatanesu. Idha, bhikkhave, bhikkhu cakkhuñca pajānāti, rūpe ca pajānāti yañca tadatthumāyaṃ paṭicca udapādi sañyojanaṃ, tañca pajānāti. Yadā ca anuppannassa sañyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa sañyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa sañyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Sotañca pajānāti, sadde ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati sañyojanaṃ, tañca pajānāti. Yadā ca anuppannassa sañyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa sañyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa sañyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Ghānañca pajānāti, Gandhe ca pajānāti. Yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Jivhañca pajānāti, rase ca pajānāti. Yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Kāyañca pajānāti, phoṭṭhabbe ca pajānāti. Yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Manañca pajānāti, dhamme ca pajānāti. Yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Chatthu asaddhike bāhiresu āyatanesu āyatanapabbaṃ. Kho na cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Sattasu bojjhaṅgesu. Kathañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu? Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ vā ajjhattaṃ satisambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ satisambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa satisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa satisambojjhaṅgassa bhāvanāpāripūri hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ, Natthi me ajjhattaṃ dhammavicayassambojjhaṅgo ti pajānāti. Ajjhattaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayassambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ dhammavicayassambojjhaṅgo ti pajānāti. Yadatha anuppannassa dhammavicayassambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadatha uppannassa dhammavicayassambojjhaṅgassa bhāvanā pāripūri hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ vīriyassambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ vīriyassambojjhaṅgo ti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ vīriyassambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ vīriyassambojjhaṅgo ti pajānāti. Yadatha anuppannassa vīriyassambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadatha uppannassa vīriyassambojjhaṅgassa bhāvanā pāripūri hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgo ti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ pītisambojjhaṅgo ti pajānāti. Yadatha anuppannassa pītisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadatha uppannassa pītisambojjhaṅgassa bhāvanā pāripūri hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgo ti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ passaddhisambojjhaṅgo ti pajānāti. Yadatha anuppannassa passaddhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadatha uppannassa passaddhisambojjhaṅgassa bhāvanā pāripūri hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgo ti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ samādhisambojjhaṅgo ti pajānāti. Yadatha anuppannassa samādhisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadatha uppannassa samādhisambojjhaṅgassa bhāvanā pāripūri hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ, atthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgo ti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ, natthi me ajjhattaṃ upekkhāsambojjhaṅgo ti pajānāti. Yadatha anuppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadatha uppannassa upekkhāsambojjhaṅgassa bhāvanā pāripūri hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. vā idha vā dhammesu dhammānupassī viharati. Ajjhattaṃ bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā passa paṭipatā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu bojjhaṅgapabbaṃ.